Hei, mina olen Ingu Team Resolvist ning näitan teile täna kiire trikki TNUGis, kuidas molotovida A-side hati katust. Trikki eesmärk on ära võtta counter-terroristidelt kontroll ühest võtmepositsioonist A-sideis. Roundi alguses on väga oluline lasta katuse akmed katki, vastasel juhul molotov sihtkohta ei jõua. Pärast seda liigume täiesti auto vastu ning vaatame otse ette, sihtides redelit. Nüüd jääb vaid all hoida kaksis veed ning laskmisnuppu. Vedelist üles ronides jääb vasakult kätte elektrikab. Sellest möödudes vajutame tühikut ning samal ajal laseme molotovist lahti. Ja nii lihtne ongi edukat põletamist. Nice.